Seo an dearpórta mí nepunga trí agus tá sé faoi angacha agus cruchanna trídí ná tá sé beáín dechar é seo a dhéanamh beidir ar fhí seán agus sean sanna bhah go mégarm ru éigen dana faoi seo sa rang nuair a thugaí chuige ach buid mé trí las ar éanos. So an rud atá gceist an angacha an fe ruigen mar seo feicha goibh hena féin ná má thógan tusa Jeremy's pluck dronologach mar seo. Agus mar a dúrmar sa fís an dhearnach, tá sé taobh difriúil. Tarring am in cian sin a rís. Tá sé taobh difriúil ag sula dronologach mar seo. Is féidir leat, saolig gur busca é seo dénta as cart chlór. Is féidir leat an sé taobh a fille agus é oscailteach chun an cru 3D nó 3T 3 tushi 3D is 3 dimensional 3T 3 tushi a athrú go cru dó T so má ilin tú é seo amach déad fá tas nó mi leis an aig seo aig A gléimidir Os gloig aig A amach ar nos an dronolog sin Ta aig A cangal tile aig B agus aig B sin an cianna ta ag C sís ar an mord an son So bach aig B ar nos dronolog fada mar sin So sin A an son Ta aig B cangal tile Ar hwm i gyd i dad difrúl So an cianna ta in a hasaf an sio gleimid C ar agus bach C nor fillin tú amach é tá sé cangal tile B ach níl agus tá C cangal tile A an seo ar bheith sé nuair tá sé filte ina busca ach níl sé faoi láthair ar an taobh eile do taobh B tá an cean atá na hasamh ar chúl an busca so let's say D so it's D is an cean sin just buinn mé sin a rís so tá D an cru chéanna a chur an taobh eile agus son an taobh atá ar bár an bhosca clúdach an bhosca ar bhár ar fad taobh í thús an seo actually chuir mé da bán dearg so it's an taobh sin ar bhár an son sin taobh í tá sé sin ceangailte an seo Agus rís begáin níos leithe, sin an cru chéanna agus tá ag bí ar bun. Agus tá taobh amháin in easnamh, agus sin an taobh atá thús ar bhór ar fad an seo, an cru chéanna agus atá ag é, so an cean sin, d'eitimid é sin a chur, well, in éin áit really, a chuirmid thús an seo. So sin F. F. Mar sin. Anois, mar dúirt mé tátar sin begáin deacair le saoilú beidir ar scáláin. Ach seo an rud atá gceist le angacha. Agus go minic an sais ceist a dheofháin á bheith cru. Dó tí, so gá tuisí, two-dimensional, agus iarann sé ort, cén sort cru 3D an bhaifá as an cru dó dí sin. Tá dófá prisma Rwy'n am pyramid. Agus pyramid cairnach. So, ar nos na pyramid atá san Egypt. An cro atá orth na. Is aig cairn, aig tríantánach atá am. Agus ar an taobh eile atá aig tríantánach an son. Agus ní mé chun an gá cean eile. Cén sar cro atá ar bun pyramid. Yes, cairnach atá am. So, nuair os clín tú sús pyramid mar seo. Fáin tú an bun. Sin an cairnach. Agus an tá cairnach. Tríantán ar COVID approximately ar COVID cangalta leis agus sin an angach atá ag pyramid cairnógach so pyramid cairnógach agus seo an angach atá aige
Fech mi beidr just sample a wán nu go agus rí beis seo dacar an sa le tarraingt ach bhain mi trí las ach ar éanos. Sample a wán nu go as an leabhar. Agus má éach míd ar ceist a dóiag atá ar leathnach gácid gácid chuig a seacht ceist a dóiag. Agus táim sé just chun fech an der port A, ní mé chun an trí gíní anaf. Tá an ceist faoi rud ag an begáin difriúil ach tarring mé amach an angach. Mar seo. So is díisle atá ann, a dais. Agus tá na hibhreacha scríte ar na taobhanna. Anois, an féidir leat é sin a shaoladh agus é filte suas ina cube. An rud a dhéanann sin ná an trí béidir a fhágann san áit ina bhfuil sé ar bun. Cangla sé an trí tá cúig, so téan an cúig an seo ar an aig sin. So má chuir míid an cúig an seo. Cangla sé an cúig tá an sé, tá bhí sin bheith an sé thús ar bór an díisle, go thomlán ar cóireach leis an trí. Má tá an cúig cangla ar an taobh seo. Cad a cangla ar an taobh seo don trí. Bheith an haon. So tá an haon ar an taobh sin. Agus arís airín sé seo an casta an tapig. Haon an sun. Ar an balla sin. Agus an sun an gá taobh atá ann. Más é sin an cúig. Agus é sin an haon. Ar an taobh seo. Tá an ceathair. So bheith an ceathair ag dul ar an taobh sin. Agus an taobh ar cóir leis. Bheith an dó. Beidh gan mhuine mí tríla as seo a dhéanamh sa rang ceannas na leiheanta. Aon ceist, just cur ceist orm. Sláinte.